Unurum Creation Ho YouTube channel neltan sanam haga misi ko aling paete sibil juar ondo ela darom. Pra tising do soben bu adana indi chando angai punai chi September 19 tarik. Tisinga din do abu Ho hude, chi Ho hude, chi Ho jati lagid, chi sara jogot lagid esu marang din tene. To china riya esu marang din tene, to ila bu atakariya bu nen video ete, channel nama ge bu neltan redo bu like, share ondo subscribe te chebu, jemon nen channel re huju ten nelikan adaya tiya, chirgele tiya, atakare tiya, sanam video ko ape pail pe nel daiye. Jaw sirme bu manatinge tana, Ot Guru Lakbodra tikine jonom bar chi jonom uleng. To nen borso sara Bharot borso re jemon Odisha, Bihar, Bengal, oro Assam eman teman disum kore Ot Guru Lakbodra tikine jonom uleng manating huban tana. Mendo jaw sirme lika do kage. China chi jaw sirme do joka bu opor tapaw ikin taikina. China chi mid musing do September 19 ondo angai punai chi indi chando angai punai mid musing do kato oken taikina. Kintu nen borso do chi nen sirme do mid musing ge tu akana. En musing ge September 19 ondo en musing ge indi chando angai punai. To ina mente nen nelikan din do 102 borso re pray mise betana. Ina mente abu man ko do esu bhagyoban, en musing ge tu akana abu e jibon biter re. Hueto abu oro mise to imite do hueto abu taiye kenu. En imite abu e hon ko, abu e jai hon ko ko taiye kenu. Esu ra sariya kaji hatu hatu re, protek jila re, chi protek block kore saheb tikine jonom uleng manating huan tana. Mendo jaw borso bu manating tana, nimiro bu manating tan giya bu, manating huju uted giya bu. Mendo alinge uru ised te jodi saheb tikine kumu chi akine niti adorso jodi kabu otongiya, ende do hueto abu e jati bu ayar pay lagid chi bu develop lagid do joka kosto giya. Ina mente saheb tikin okon kumu kokin kumu lida, okon sanang kokin sanang lida, ena ko jodi bu abu sari ichi daiye, ende do ende inanga akin chi abuwe jati, chi abuwe porompora, abuwe sanskuti ko bu develop daiye. Tara ho ko menetana ko, Lakbodra tikin do Oranchi tikin baitere, chi Oranchi tikin oltara. Kage haga ko, akin do olo kakin oltara, chi baiyo kakin baitere. Akin do kebolo ukuna ado tana, adlina, chi ukuna atu tene, inage kin warnam uretere. Inage abute tikin sajao sampolo uretere. Inage kin sabmuli uretere. Ina mente okon ho kowa dharona mina'a je Lakbodra tikin do kin baiye kereka, akin do kakin baitere. Abu man ko lagid akine ju toposya bolore, akine sadhona bolore nen chiti kin nam uruetere. Akin kin chesta lida nen chiti kin nam kidaete abuwe ho jati, ho porompora, sanskuti, iman timana ko soben jinso develop lagid. Ina mente akin betalna kin prothom Pradhan Mantri Jawaharlal Nehru te, en chanab kin betalna sorgoto Indira Gandhi te, nen Oranchi ti ostom onuchhed re samilo ka mente. Mendo en dipileng riya kaji, chi en dipileng ae kako support kiye, chi en abu abu biter re juga opor tapai hubaena, ina mente nen akin okon kumu kakin kumulla, en kumu kakin sari ichi daiyede. Ina mente aling paete sanam haga misi ko totha sanam akara koling ardas butene chi nen pobitro divos re saben bu badena chi abuwe jati, dostur, porompora, ondo sikkha, swastho totha orthoniti lagid kichi kichi podokep bu idiya. Orthat bakyo biro ka hubayanete kormo biro hubantiya bu chestaya. Disuete ko meniya, ma hele pathoi deso jibo agei. Ina mente mindo kuiyon jodi sikhitiwa kanuwa, aeta ete jonmo otan sitiye chi mindo hon nischito bhabere kichi sikhito enam daiye. Prothom pahachuru mi sikhito enam daiye. Ina mente abu sanam bu chestaya, abuwe ho jati, ho porompora, ho somaj re sikkha riya develop ke chilike bu ayarpa idi daiye, ayarpa daiye bu. Ina mente saben ho ko tare aling pete ardas, abu ukun ko bu sikkha bu namakada, ukun ko bu sikhituwa kana, inku bu chestay tiya dorkar, nen okon chanappa re mina'a kue, okon abue haga ko, inku chilikete sikkha khetro re, orthoniti khetro re, swastho khetro re chilikete bu ayur ichi tayi kua, ina soben man kua chesta jodi bu tayue, ende do nischito bhabe re abu chanabakan ho ko, ho hude ko bu ayarpa iri dayi kua. Mar ila bu haga ko, tisiñe nen pobitro din re soben bu badena chi abu abu bhitor re mina'a tiya aya, soben ila bu mar miyed pandal re bu dube, miyed janti re bu pantine, inate bu sala chapi ukuna bugine, inage abu nen somaj lagid chi nen disum re bu arsaliya chi bu marsaliya. Ende inanga abu man ko jodi, abu man ko bhitor re jodi nelike ge opor tapaw tayue, ende do esu muskil giya nen abue somaj, abue porompora, abue dostur bu develop lagid do. Ina mente nen opor tapaw jinso ko bu bage kete, hani do maranga, ni do huringe, añ do purañ adana, ay do kay adana, ako do ko bagara tana, niku do ko nikaya tana somaj, mendo ina do bu bagiya, ina ko soben bu bage kete ila bu mitte ene bu, abue sikkha riya bu ho ko tare, sikkha ho ko tare bu betaecha, aro abue nen somaj bu ayarpa lagid soben mar bu chestaecha. Mar ina mente Doctor Lakbodro Youth Club Burusai akara nen pobitro divos re badakana chi sanam kuihon ko sikkha, swastho ondo orthoniti chi taka arjaw lagid socheton kuae. China chi mindo sikkito ma taete sikkito hon, ondo sikkito hon taete bugin paiti totha bugin disum bu nam daiye. Lakbodra Youth Club Burusai idite tiya podokep chanap video re bu nel daiye. Video bu sukue redo channel bu like, ondo juri ko ta pure te pure bu share tacha, ondo subscribe lagid aloka bu ringeka, jemon nen channel re huju te nelikan atakare tiya, nikan etoe tiya, sanam khobor ko ape mail pe, ape pail pe ayum daiye. To mar endo tising do nimiyeng geling, nintar geling rike tana, sanam koge sibil juar, ondo ela darom.